Peb ces nyob teb chaws no peb txom nyem ces tej me tub me nyuam lawv yeej khwv khwv, lawv luaj no lawv yeej khwv khwv na. Tus no yog tus ntxhais hlob na, tus no yog tus ntxhais ntxawm na, tus xub dej na. Ob tug no sib loos xuj dej na, saib seb xuj dej li cas na. Muaj zog tiag tiag na. Xuj dej, muaj zog heev, ob tug ntxhais no nquag tiag tiag na. Nkawd xuj dej rau lawv nqa dej mus rau ntses no na. Tus xuj no yog nws cov ntses nws thiaj xuj heev na. Cov phooj cov ywg, hnub no peb yuav theej dej rau cov ntses no yom. Theej dej rau cov ntses hauv no na yom. Ua ntej koj yuav theej koj yuav tsum muab ntsev nphoo rau na. Nphoo ib yam no rau, nphoo li no na. Nphoo li no rau kom cov dej na txhob tsw ntxhiab na, thiab nws khab tau xwb hauv na. Txhua lub yog koj tsis ua ntawd ces nws tsw ntxhiab na. Hnub no ces peb yuav hloov dej na. Nej los saib peb hloov dej seb hloov li cas na. Tso cov dej no tawm no ces cov dej no ces nws ntsuab xiab lawm xwb na yom. Ntsuab xiab na, ntses koj yug ntses mas cov dej ntses nyob ntsuab xiab no na, nws tso quav rau ces nws ntsuab xiab xwb na. Ces tau tso cov dej no tawm koj mam rov qab nchuav cov tshiab rau kom txhob tsw ntxhiab na. Cov ntses cov no na, koj yug ntses ces koj yuav tau tso phov npoob tej rau hauv kom nws hlav no, cov ntses thiaj muaj chaw nkaum thiab na. Coob kawg li na. Txhob muab ntes na, tsam tuag na. Tsam no dej tso dej tas ces tso ntxiv. Coob kawg li na, loj loj na cov ntses no. Tso ntxiv, tso ntxiv, tso kom dej tshuav tsawg tsawg kiag peb mam nqa rau. Maj mam, maj mam, ib tsam ntuag me tub. Txhob sib zog ib tsam daim ntaub ntuag ces dej xau na. Ntses no coob kawg na, yug thaum me me los mus xwb tsam loj kawg li na. Twb luaj ko riam ko txuas ntsuag qees na, cov no pib luaj na. Me zog ko riam ko txuas xwb na. Yug tau 20 tawm hnub no xwb loj no na. Ntses pas duv no kuj zoo yug kawg thiab. Txhob ua koj tso cov dej tawm ntxiv, tso cov dej tawm ntxiv. Cov ntses no ces yus tsis muaj pas ntses los yus yug yam no yeej tau noj yam nkaus na. Maiv, txhob mus tsuj koj Maiv, txhob tsuj hauv daim ntaub. Txhob pais tsuj, txhob pais tsuj. Coob kawg na. Peb theej dej no ces Coob kawg li, loj loj cov ntses no. Ho tsum txhob ntes koj me tso nws. Kawg li nyob nws, nyob nws. Coob li coob xwb na, tsam no laim ntes. Ntses coob tiag tiag lawm. Coob kawg li na, ntses no. Muab ua no tas ces rov qab tso dej rau kom nws txhob tsw ntxhiab na. Me tub, koj tsis txawj ua koj muab ua txeej tas. Koj muab ua no ces txeej tas ne. Tau lawm. No ces peb yuav theej tso dej rau na. Loj kawg, tus no yog tus loj tshaj plaws, tsam no thaum wb coj los ces luaj ntiv tes, luaj tsawv xwb, tsam no loj tiag tiag, tus no ces loj heev na. Tus khiav khiav rau tod na. Thaum ib cob los ces luaj li cov loj no na, cov loj zog no na. Twb tau ib hlis ntau no, twb tau 20 tawm hnub no xwb cov ntses loj heev na. Loj tshaj plaws, cia wb yug zaj dav ib lub hlis seb zoo li cas.